Romwi tongo rele. 80 speed khai salai ble. Video khai. Sat Chaudhary ni hai khe Sat Moyal ni bisingtwi lukurokno chubamani. O lukurokno chubamani bumutwi khai chubajak, omo kisa kok sai khna rwdi. Obo sara Tripura rajyo no obo hai gothona wngkha ba, jara sikkito, jara boigyanik, jara buddhiman, borok Moyal no twiwi swngkha, Moyal hachwkno, omo hai khe kisa kisa khlai mairung kisa misa khlai rwmano, hati kisa kisa de rwmano hwnwi borok jogajog naikha, borok jogajog borok bo phano rwkha. Udoi babu, jokhon bo to jotono samano ba, bono chwngno prothomo phaiwi, phaidi hai khlai khlaiwi, Moyalo hisabwi de chwng rwmano sesa seni khlaiwi, bo jokhon buddhi rwkha, chwng i habano ma teo. Oino hachwkrok ba, re rwlai na rwlai ya de chwng obno tak bo samya kho. O hai baino tabuk ani sat parano hai khlai sesa seni khlai serba khlai mairok rwkha alo kisa, somin kisa khlai rwnani bagwino tagrwi tei tongo, bili khlai tei tongo. Hwnkhe nwng nini je tabuk nini bisingtwi nini Moyal twi rwjakmani, obo oino Moyalo nwng khus ba khobor rok de narwkjak? O, he, khobor rwnai khlai to jotono rwnai, rwnai ta borokno bo chwng salainai. Ang to miyani simi bo Moyal hachwgo, saoka chini Moyal hachwgo hai khlai telai hai khlai rwo. Norokni Moyal hachwk bo hai khlai salai di. Jara kisa misa choli manai rokni thani kisa misa borok jodi uddog khlai rw khlai ba, mannai uddog khlai rwya khlai to chwng bono khamkha ma rwnai hinwi borokno bo ang saoka. Corona virus no twi nwng lukurokni thani nwng twma sanani muchuk? Ani twma Obono corona virus hwnwi to tok to jo ruk sokpai laha hwnkhe ba chwrai khonai okra chakrano saka nogo hapno bo yathai yak sui hapdi, yak sui aro thangno bo yak sui poriskar khlai tongdi, nini chwrai khonai no bo sabdan khlai tongdi, chamani bo thik khlai chadi, mai kosom, mui kosom ta chadi hwnwi borokno bo ang sa rwo ta chwrai khonai rok.